Nari bahai khe songkha ekdom. Oro tamo tamo rikha? Sagra de. Oro to joto mwkhwtwng nangmani bebak no rijak. Swkan na swkan. Obo tin chana bagwi ready. Khichiri bai baksa. Chini lukusong chini YTF rokni bagwi amo jotoni bagwi khatijak tini je o jaga bike rally jaga. Nai nai de takhuk tai bukhuk song obo mangso. Obo chaya karwi khichiri simi chai thangwi baksa obo siya hwnkhe ma chaya nai. Masano. Khapang de takhuk tai bukhuk song Khumulwng, Khumulwng ni headquarter, oro je Khumulwng ni Syndicate ni simi Tipra Motha ni wing YTF ni rally, bike rally chengjakha. Nai nai di oro hajar hajar bike rally bro Khumulwng ni Syndicate ni simi tei o Khumulwng amchaino guriwi YTF rokni bike rally, mass bike rally borokni chengjakha. Oro tini thaio phai manjak YTF ni president Suraj Debbarma, Biswajit Koloi, abono karwi bo MDC Ganesh Debbarma no karwi kwbangma o jagao Jem Debbarma, Lemon hwndi omo hai khlai borokni tini bike rally chengjakha, nai nai di. Oro simi chengjakmani hajar hajar borokni je bike bai khlai chengjakha Khumulwngo borokni demand bwskango Greater Tipraland, abono karwi bahaino Tiprasa Accord tei bubagrani demand je Tiprasani bagwi borok nailaimani o demand no puron khainani bagwi hasteni lukurokno YTF rokni phan kwrak khlai phunuknani bagwino chengjakha borokni Khumulwngni thik Syndicate ni simi tei o Khumulwng amchaio borokni bike rally. Hwnkhe phaidi chwng borok bai koklam salai nainai borokni demand tamo, tamoni bagwi borok bike rally khaina nangkha. Takhuk tai bukhuk song tini YTF ni Khumulwngo bike rally khaijakha, wngya phano or jaga belai borok bangkha tini YTF ni GS Jem Debbarma bai ang kisa kok salainai, tamo bagwi tini bike rally khaijakha sir? Belai khe hambai chini jorani news channel rokno, norok phai chini o je mass bike rally no norok cover khaima bagwi, specially je chwng tini khlaimani ektano karon, chwng saimano idaning o jebabe ereng ereng khaiwi chini Tiprasa rokno je bubagrani warriors rokno case rok je khiklaijagwi tongmani without any reasons, abono chwng jolimung phunugwi, abono chwng kaisa message rwnani bagwi tini prai 1000 plus bike pura chwng bike rally khaimani bisingtwi borokno message obono rwnani muchungo. Abo hai je ereng ereng case rok langajino rwi tongmano dakti dakti nordi. Haya kai bwskangni salo YTF ni leadership bai, YTF ni twidulmung bai teibo horjlai wngwi bachanai, aphuru state government obono narwk man glak hai. Sir, case ereng ereng boro rijak, bophro koijona rijak, bo matter no twi rijak? Kwbangma thairogo case borok without any reason. Romdi violence o involve wngo hwnwi, romdi kwbangma oino kisu reason rwinai case abo hai rijak tongo. Abo norok bo saimano, a thairogo je rijak tongma rokno chwng obono kaisa message rwnani muchungo, jate obo hai je peaceful wngwi tongmani jagao borok obo bisingkhla khaiwi nosto ta khaito, santipurno no nosto ta khaito hai se. Obo hai wngwi tongkhai bwskangni salo teibo chwng kwrak khai bachanani chwng nangnai hai se, baidhyo wngnai. Case rwnai rokno sabo rwi, BJP party no do sai tong nwng? Yes, je sorkaro tongnai borok hai political party rokno rwi tongo, oborokno no chwng mana khlai tong. Not only that, tai chwng o bike rally ni bisingtwi obo bo message rwnani bagwi chwng tini baidhyo wngkha je oppositions rok bo tabukni salo sai tongo thansani chobano swbainani bagwi kaisa propaganda play khaiwi, false allegation rwi Greater Tipraland ni dabi kwrwi kha, Maharaj ni thansa kwrwi kha, Bubagra je tripartite agreement sign khaimani Tiprasa Accord aborok tini implement wngya wng tongkha, aborok samani no chwng tini reply rwnani bagwi bo o bike rally nugwi mankha na norok. Jebabe obo mass bike rally wngkha, 1000 plus bike no twi chwng tini mass rally khlaiwi tini obono proman khe phunuk rwkha, Bubagrani thansa tabukbo tongo, agini sai teibo multiple double wngwi borok soto soto join khaimani bisingtwi chwng khlaijagwi tongo. Tai norok saimano omswk simiya, bwskangni 29 no Udaipur jagao chwng prai 25,000 plus borok chwng kuthumwi Bubagrani o thansani mari kaisa city o chwng phunukjaknai. Last time YTF ni plenary session o pura sara Agartala o chwng flag kuplung hajar hajar khlaiwi borok kuthumwi chwng phunukha thansani mari, tabukbo teibo kwrak hwnwi chwng phunukna bagwi tinini o bike rally rok. No BJP bai se alliance nukhung kaisa hwnkha hwnkha tam bagwi borok norokno case khai? Naidi, je kunu alliance ang agibo ma sao hai se, tabuk North Eastern state o thangkha hwnkhe, ha? Tabuk Meghalaya ni case o aro sabo NPP, National People Party, sabo bai alliance borok, NDA ni alliance, BJP hai government bai. Kintu jephuru borokni local sentiment, local issues, local dabi rokno BJP government judi no nazar andaz khaikha hwnkhe, ignore khaikha hwnkhe, alliance tongmani sorte o bo khorang tisao hai se. Obo haino chini Tripura haste o bo jebabe tabuk propaganda khlaijagwi chini party ni warriors rokno, sengkrak rokno durbolota khaina nai tongmani, obono chwng clear picture bai nugwi tongo, abono bondo ma khlainai hai se. Halok kaham ma tonnai, peaceful ma toninai, chwng shantipurno babe je atat wngmani abono chwng bebosta ma khlainai hai se. Greater Tipraland hai khe ba Tiprasa Accord bubagra je sanmani Tiprasani bagwi, abono specially tini abono twi ya, case no twi se norok rally khaio na? Oro tin charta demand no twi no, ekta to abo ang saka, dui hwnkhe je thansa ni mari no swbainai nai tongnai, borokno chwng kaisa kotor babe phunukmani, tin hwnkha hwnkhe je Tiprasa Accord chwngno kwmakha, kwmakha hinwi samani, borokno chwng obono jobab rwnani muchungo, je jagao 35 bosor borok sason khai rwkha, na land rights tongo, political rights tongo, economic development tongo, language no eighth schedule o daimani yakho, Kokborokno Roman script rimani yakho. Kintu a 35 bosor chalogwi phaijaknai a sorkar rok tini chini matro 1 bosor kama bai se borok tini hoi hola khai public no je bisphoron khaiwi divert khaina nai tongmani, obono chwng message rwnani naio je 1 year siko already tin bar tok achugwi thangkha, joint working group swnamjakha, parliamentary standing committee o tabuk thanani bagwi chini 125th amendment bill, je jaga land right, political right, economic development, culture, language, history, amo jotono add khlaijagwi tongo hai se. Patience ma tongnai, dojjo ma tongnai, Tiprasa rokno obo hai khe khlaiya karwi, nakhai norok sahas tongkha khe norokni party no yakarwi stand clear khaidi public o je Tiprasa Accord Maharaj khlaimani abono borok somorthon khaio hwnwi. Kintu borok sai tongo 125th ni bagwi last time Agartala rogo kuthum laio. Kintu o 125th amendment bill Tiprasa Accord ni bisingo je implement wngna nai tongmani, borok aswkno hamjak wngkhai stop khaidi hai se false allegation rwnani, publicly support khaidi norok. Lukurok do norokno loge rwi tongo, 125th amendment bill phano wngkha, ba Tiprasa Accord phano wngkha, ba Greater Tipraland phano wngkha, manai manai andolon mang bukhuk bai mang sai tongo, manani phaijing hwnkha hwnkhe mankha amo hai kwrwi. Hwnkhe lukurok tai bwswk naising sinai, baksa hwnkhe sai tongo, neta rok simi tor torwi gwnang khanani rangni lensing tongsi omo hai rok. Hwnkhe manani obo possible da bwskango bomo hai nuhur? Naidi, kunu dino chwng impossible jinis hwnkha hwnkhe chwng khlaiya. Possible nugwino khlai tongo. Ang thajing saka 35 bosoro kaisa right manya kho. Kintu 1 bosorni mathaio jebabe tin tin bar discussion Delhi o choli tongo, omono sukhaio positive response chwng tabuk wngwi tongo. Parliament o kaisa bosoro se matro tinta session si wngo, winter session, budget session, nini obo hai khe special session rok wngo. Kintu aboni bisingo norok thanaio nukha na 125th amendment bill no twi Assam ni je khoroksa member of parliament ni bisingtwi tisajakha. Right? So, tabuk obo process choli tongo, public rok hoi hurani wngya karwi bubagrani sakao poito ma tongnai, kha ma loknai, 125th amendment bill no Tiprasa Accord abo tai bisi dwkya, phai sok painai, thansa no chwng ma rak rwnai hai se. Belai belai hambai sir. Hambai. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na YTF ni GS Jem Debbarma tini Khumulwngo rally khaijakmani, bike rally khaijakmani reason wngkha BJP ni je party rok bai Tipra Motha case khaijakmani, abono twino kuthumung panda borok rally khai phunukha, ereng ereng borokno case ta rwdi, omo hinkha khe bwskango choba teibo kotor nuknai, abono karwi phai bwskango Tipra Mothani phan, obono phunukna nasimung baino tini Khumulwngo borokni bike rally. Nai tongdi Jorani News. Ko naidi YTF rokno charna bagwi khesiro songwi ekdom ready wnglaijak. Ang tei YTF borok rok bo bike rally khai phai tongo. Ang phaikhe jotono rest khainai, o khesirokno chwng chalainai jotono pal khai. Bike rally khaiwi phan thangwi pho pho wngwi borok obo cha phai laisinai chana mayo khuijak laiwi. Joto cha phainai ta jotono se satung jora himi bike chalogwi lengjak basa ba hasalni tongo, o khuijak tongo, tabuk chalainai twijak ang phaikha kai. Nainai di takhuk tai bukhuk song YTF rokno charnani bagwi obo khechiri songjak yang tiksa gana kha phunukdi. Naidi ekdom yang tai phadi. Nari bahai khe songkha ekdom. Oro tamo tamo rikha. Thagra de. Oro to joto mwkhwtwng nangmani bebak no rijak. Swkan na swkan. Ekdom swkan. Ekdom swkan pura ekdom. Obo ma chalai sinai ta. Tai tam khainai sa. Tam tamo rikha sagra de ro. Oro to joto mwkhwtwng nangmani khesri je samung nangmani abo joto bebak mwkhwtwng rwjak o jaga o. Nwng oro nai sala tamo tamo nuk. Oro to tabuk chakumra tongo, aluk tongo. Obo wngkha chakumra na? Obo kisa phunuk de. Obo chakumra. Yang phunuk de, obo chakumra. Obo kha? Omo khe to denta. Obo denta, obo kha? Bandhakopi. O abo kha dal na? Dal. Obo kha mairong. Mairong. Mairong ni mai wngkha ta songjak ang kha. Khesri mairong ni mai wngkha ta. Alu le alu. Tongo alu bo bising kwlai tongma. Iko athuk kwran rwngkha bo. Omo khe to moso kwthwi motomna bagwi maro khesri o. Ekdom. Do test khainai gra di kaisa. Test to already khai paijak no, tam khe. Oro kisa thole thokano. Do, do, nai ni lega na. Lagwi nai gra di. Wah, nai nai di. Do, motamuti. Ana kha di. Kam ka sala ke chai nai di, pura thaska. Jara okhwi phainai rok kuluk da mano mai abo to saimaya. Songnai rok bo motamuti kusuk kaham khe songkha. Bai som rok da pa. Pai bai ekdom jotono ujun. Bom hai test ong. Phainsolok ma si mar belai. Kaising bahani sa da thauno. Kaising bai le to sui malaya. Bo bi khesri ba je bini thongmani ah jotin thoka bo. Ekdom thoka na? Thok suka. Chai nai gra de. Sama khe to cha khe. Eko nai de yang bo ready wng laijak, mairang twi laijak. Yang sama nugo yang bo khuk twi monok lai tong pai khna. Ekdom ready dang jak. O khuisuka, ready. Nwng la biyang gori phaikha? Chwng rally kisa guri phaijak. Norok khe tamo aswk dati sok phaikha? Chwng alada lama bwla. Oh, norok khe bwswk jora round ri phaikha? Chwng 10 ram jora guri phaikha. Biyang ni phaikha na? Chwng de. Nwng, nwng. Gaburdini. Gaburdi kamini. Gaburdi kami. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song oro tini YTF rokno yang phaigra de. Obo tamo? Mangso pura, wak bahan. Wak bahan na? Hoi phunuk lam bai kisa. Nai nai gare de ekdom thok, thok. Obo tin cha na bagwi ready. Khesri bai baksa. Chini lukusong chini YTF rokni bagwi amo jotoni bagwi khatijak. Tini je o jaga, bike rally jaga. Nai nai de takhuk tai bukhuk song obo mangso. Obo chaya karwi khesri simi chai thangwi baksa obo siya angkal ma chaya nai. Masano jotoni bagwi no amo kebo karjak glak je tini o jaga phainai rok jotoni bagwi no wak bahan khlaijago. Kalbari hai ekdom bahai jib jib motoma se marang tongkha. Obo chaya karwi kebo ta thani khesri simi songkana wak bahan rok kwrwi hinwi baksa chaya thangkala karjak kha na. Amo to karjaknani to kok kwrwi chwng oro joto lukurokno kuthumwi tini je wngmani jono kaisa kainwi phano wngthung, amono chwng jotono chalainai ta. Tini koi kg songkha obo wak bahan? Chwng tini oro jugli jakha 1 quintal. 1 quintal mane bwswk kg? 100 kg. 100 kg? Obo joto 100 kg da o jaga? Ehe, chwng baksa songjaya bo tongkho. Hwnkhe chwng amo abo toto kaisa munwi oro stock khai tongra kha. O wak chwla da bwrwi? Chwla, chwla. Chwla. Bo sumui simi ma bwtha laikha? Chwng tini phungni 6ta ni thake samung ma rom laikha amo. Phungo dati bachai ma phailai. Chwng joto to phaiya je songnai rok chwng oro tongo 20-30 jona. Chwng amo songnani bagwi oro jugalijak. O khesri mairung khe koi kg songkha? Khesri mairung takswk jora 70 kg hai tubujak, haiphano songbaiya ko. Songnai takswk jora chini khesri mairung ko yango bo songbaiya ko tongkho. Obo ready khaijak, obo songpaiya ko, ayang baksa songjak. Tabo tomungno phaikha hwnkhe borokno charwi mankha je monjak na. Tabuk amo mungkha hwnkhe no chwng chamung suru khlai rwsinai borok. Tamo tamo chamung wngnai tini o jaga? Tini chamung wngnai ko khesri ar mangso. Khesri mangso. Obo kha? Chwng ar tei kaisa tongnai labra ya amo mosdeng khesri o chwng joto mix khai mosdeng bo tongo chini ro. Mosdeng kata mosdeng. Mosdeng, mosdeng bazar. Aro akran ukron kwrwi. Berma rwui khlainai ta. Iko nai nai di, aro mosdeng kisa phunuk paigra di. Ayang side o phadi. Obo to mosdeng. Sir, obo tamo song? Obo mosdeng khai tongo. Oma bahai marang tongkha, moso hiring nya. Obo mosdeng. Mosdeng. Tam bai khainai obono? Iko bono berma bai. Sudu berma bai simi. Berma bai simi. Akran ukron riya. Akran ukron nangya. Sobo riya tai. Tai nangya, kun phano nangya. Sudu moso, mosdeng ang sinai obo. Oro akran ukron kwrwi. Tini belai khana gorom. O syndicate o Tipra Mothani YTF ni je rally, tini Khumulwngo chengjakmani, oro khechiri charjaknai, mangso to already 100 kg borok butharkha, 100 kg no ma chanai, abono karwi mano khechiri songlai tongo mosdeng. O moso, o marang tongkha ekdom. Nai tongdi, ombai khaino YTF rok tongmano lengwi phaikhe oro charjaknai. Kaisa warning rwna muchungo tai phunugwi rwna muchungo. Chini YTF ha tai dophani bagwi tai chwng sob somoi no choba khlaina bagwi ready tongo. Aboni bagwi YTF ni phan chini Tripura hasteo tini chwng phunugwi rwo hai se. Hajani takhuk tei bukhuk song chini Khumulwng amchailai tini hakchal ganani jotono phailaijak. Tini je phainai rokno ang koijao discipline babe chwng tini no bike rally no kaham kwrwng khlai success. Gari no bwskang rohordi, sound gari bai chini Alto bwskangni, abono bwskango rohor kha hwnkhe, er pore bike phaibai sidi. Chini sound gari no swkang bwskang rohor di. Syndicate ni bike jotono lama phaibai di. Ang khainai chini sound gari no bwskang rwkha.